Республика үрдүнэн кэлиҥҥи кэмҥэ эдэр көлүөнэ тыа сиригэр талаһыыта, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныыта тутахсыйда диэн хайа да улууска тиийдэххэ биир сүрүн, саха киһитин толкуйдатар боппуруос баара кистэл буолбатах. Бу кыһалҕаны хайдах быһаарыахха, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанан, дьиэ кэргэн бэйэтин дохуотун хайдах үрдэтиэн, улахан хаһаайыстыбалар хайдах дьаһаныахтаахтарын туһунан киэҥ кэпсэтии, уопут атастаһыы Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгин Түһүлгэ норуот айымньытын дьиэтигэр ыытылынна. Бу улууска ыытылла турар тыа хаһаайыстыбатын күннэрин чэрчитинэн Тыа сирэ барыбыт дьылҕата форумҥа ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, тыа хаһаайыстыбатынан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар урбаанньыттар, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор хаһаайыстыбалар кэлэн бэйэлэрин уопуттарын кэпсээтилэр, маастар-кылаастары ыыттылар. Маннык форуму тэрийии туһунан баҕа санааны нэһилиэк эдэр салайааччыта аҕа баһылык Иван Пономарев эрдэттэн былааннаан, үлэлиир хамаандатын кытта толкуйдаан тэрийэн таһаарбыттар. Бэйэбит оттон бу администрация иһинэн кулууп кулууп үлэһиттэрэ эҥин буоламмыт нэһилиэк салалтата нэһилиэк тэрилтэлэрин салайааччылара буоламмыт бу нэһилиэкпит иһигэр тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр улахан туора тэрээһин баар буолуохтаах диэммит ол толкуйтан форум арыйарга диэн форум оҥорорго диэн санааҕа киирэммит бу тэрийбиппит. Бу форум отто сүрүн сыала-соруга диэн нэһилиэнньэҕэ туох оҥорон таһаарар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын дэлэтии, ону тэҥэ нэһилиэнньэ бэйэтэ эбии дохуоттаах буоларыгар туһугар диэммит тэрийдибит. Бу форумҥа ыаллыы сытар нэһилиэктэр, чугас сытар нэһилиэктэрбит Сылан нэһилиэгиттэн, Арыылаах нэһилиэгиттэн кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Форумҥа бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар урбаанньыттар үлэлэрин уопутун үгүс киһи сэҥээрэ көрдө-иһиттэ. Ол курдук түргэнник ситэр салаанан дьарыктаныы, кус-хаас, дьиэ көтөрүн иитии курдук эти ыыһааһын, онтон да атын хайысхалары маастар-кылаастарга ырыттылар. Манна Чыаппараттан ыыһаммыт эти оҥорооччу Гоголевтар дьиэ кэргэн, Төлөй нэһилиэгиттэн урбаанньыт, Чурапчы улууһугар түргэнник ситэр салааны сайыннарааччы Василий Дьячковскай, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нуораҕана нэһилиэгин урбаанньыта, түргэнник ситэр салааны сайыннарааччы Ивановтар дьиэ кэргэн кэлэн үлэлэрин-хамнастарын сырдаттылар. Бэйэтин сонун киэҥ көрүүлэрин Соловьев нэһилиэгин Эргис тыа хаһаайыстыбатын кооперативын төрүттээччитэ, урбаанньыт Виктор Петров үллэһиннэ. Оттон эдэр ыччаттар дигэн таҕаастыбытыгар иһин баалбыт бааллар. Биһи бөһүөлэкпитигэр үрдээх элбэх баана хаастыба бар. Онтон үксүлэрэ эдэрдэр. Хылын аайы иккилии биирдии иккилии баана хаастыба биир хаастыба тэринэннэр баран иһэллэр. Онтон биһиги ол хаастыбаларбытын сөптөөхтүк көрөн-истэн сөптөөхтүк бу нэһилиэкпитигэр хаалар гына үлэлиэхпитин наада. Дальше кинилэр 5 сылларын толоруман барбаттарын курдук гына Кинилэр дальше уоннуу сылынан, юбилей сылынан, оттуу сылынан бу нэһилиэктэри хаалан үрүҥ аһы өлбөтөн, эмис эти дэлэтэн, сүр баана хаастыбан тэриллэргэ биһиги бу олохтоох нэһилиэк олохтоохторо бэйэбит күүс-көмө булуохпут наада. Онтон тыа хаһаайыстыбатын билиҥҥи рынок үйэтигэр бизнес курдук көрүөххэ наада. Онуттан билигин тыа хаһаайыстыбата сайыҥҥы өттүгэр үчүгэй дохуоттаах, ону кыһыҥҥы өттүгэр үүтүн аһан билиэ суох буоллаҕына дохуоту кыччаан биэрэрди. Билигин билигин многопрофессиональнай диэн тэрийиэхпитин наада. Ол аата холобура эн кыһыҥҥы времяҕа атын эбии көрүҥ дьарык дьарыктанаҥҥын эбии дохуот аахсар гына. Ол эбэтэр эн анда сайын эрэ бу үүтэр олорбокко эрэ кыһыҥҥынан эмиэ атын тугунан эрэ эбии дохуот киллэринэн гына токкуйдаан, бу, например, бада түтэ, фекалка түтэ, эбии административный объекттары оттооһуҥҥа тоҕусаннык маҕаһыын арыныаххын да босаннык нэһилиэккэ туохтар бөхтөр ону чубал курдан аттарынан многофункциональнай тугунан дьарыктаныахпытын наада тыа хаһаайыстыбата. Саха төрүт аһын тар оҥоруутун туһунан Кытаанах нэһилиэгиттэн кырачаан Эрсан Борисов бэт чобуоту кэпсээн соһутта. Тады сайын уонна күһүн оҥоробут. Сайыҥҥыны бэс ыйыттан сэттинньигэ диэри, күһүҥҥүнү атырдьах ыйыттан сэттинньигэ диэри. Тарга аһыйбыт үүт кутуллар, балык кус уҥуоҕа, үөдэ ото, кыһыл отон. Сайын 11 дарбады үөдэппитим видео сибээһинэн Одьулуунтан, Төҥүлүттэн, Үөһээ Бүлүү Тамаракааныттан, Ботоҥоттон. Татаарданан ымдаан оҥоруохха сөп. Ассалам Тады туохха кутуохха сөп. Тарга уу кутуохха сөп. Тады саламаатка, хааһыга, алаадьыга, лэппээскэҕэ кутуохха сөп. Бу өбүгэбит төрүт аһын тар оҥоруутунан дьарыктаммытым иккис сылым буолла. Варвара Васильевна Семенова диэн бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх тары оҥорор далбар биһигини ким баҕалааҕы мунньан WhatsApp группаҕа үөрэппитэ. Ол онно таба түбэһэммин оруобуна манна үөрэммитим. Бу наһаа туһалааҕын өйдөөммүн уонна оҕолорум кэнники мин кэннибиттэн хааллахтарына, бу кинилэргэ наһаа туһалаах, кинилэр өбүгэлэрин астарын илдьэ хаалыахтара диэн санааттан, эдэр көлүөнэҕэ хаалларар баҕа санааттан мин маннык оҥорор эбиппин диэн түмүккэ кэлбитим. Уонна уолбун тута онно хайааммын тэҥҥэ оҥорторбутунан барбытым. Хайдах буккуйарбын, тэккийэрбин, эмтээх оту хомуйарбыттан саҕалаан кини миигин батыһа сылдьан бэйэтэ миигин көҕүлээччи курдук буолан барбыта үһү. Били НПК-ҕа кыттарыгар тема буолбута. Мин тар туһунан кэпсиир эбиппин диэбитигэр мин үөрэ-көтө кырдьык даҕаны биһи тардаахпыт, таргын кэпсиир эбиккин диэн хайааммыт оннук тарын туһунан билигин ханна туох ытыллар ааҕылар ытыллаллар даҕаны онно бартыгар кэпсиир уонна бэйэтэ илиитинэн атаҕынан буккуйбут буолан кини сүрдээҕин билэр. Форумҥа Чурапчы улууһугар олохтоох көҕүлээһини сайыннарар агентство хаһыс да сылын таһаарыылаахтык үлэлиир. Бу күн агентство директорын солбуйааччы Саргылана Старостина салайааччылаах бөлөх кэлэн хайдах судаарыстыбаннай өйөбүллэри, граннары ылыахха сөбүн туһунан сиһилии кэпсээтэ. Бу форуматтан сыала-соруга тыа сиригэр олохсуйуу уонна бэйэ дохуотун киллэринии диэн сыаллаах-соруктаах тэриллибит. Ол онно кэккэ сүбэлэри уоннаттан биһиги тэрилтэбит бу олохтоох көҕүлээһини сайыннарар, өйүүр, кинилэр хайдах субсидияны ылыахтарын сөбүн, ханнык граннарга кыттыахтарын сөбүн туһунан иһитиннэрдибит. Мантан салхыы биирдиилээн нэһилиэк олохтоохторун кытта кэпсэттибит. Оннуттан кэккэ бу саҥа идеялар киирдилэр. Манна тыа сиригэр бу курдук үлэ-хамнас ыытыллыаҕын сөп эбит диэн көрүү баар буолла. Онуттан бэйэбит коллективынан сүбэлэһэн бараммыт улуус дьаһалтатыгар этии быһыытынан киллэриэхпитин сөп диэн санаалаах баран эрэбит. Оннуттан бу форум өссө инникитин бастакы эрэ сылын ытыллар эбит сөп. Ол иһин инникитин өссө киэҥ хабааннаах уонна элбэх киһи кыттыылаах, опыт атастаһыылаах үчүгэй тэрээһин буолуон баҕарабыт. Тэрээһин үөрүүлээх чааһыгар туруу үлэһит дьону наҕараадалаатылар. Манна даҕатан эттэххэ, Кытаанах нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатынан сүөһү ас иитиитинэн удьуордаан туран дьарыктанар улахан дьиэ кэргэттэр бааллара хайҕабыллаах суол. Олортон биирдэстэринэн Барыыһаптар дьиэ кэргэн буолаллар. Биһи семья Борисов Григорий Трофимович уонна Борисова Христина Ивановна сэттэ оҕолоох ыалларабыт. Ыаллараттан мин алтыс оҕобун. А так буоллаҕына биһиги алта ыал Бу сэттэ оҕоттон сэттиэн бары хаһаайыстыбалаах ыалларбыт. Бу сэттэ оҕоттон биэс оҕо ИПлар, ИПлар кэргэттэрэ. Икки балтыбын кытта убайым бэйэлэрэ эмиэ кэтэх хаһаайыстыбалаах. А так биһи улаана сылгынан уонна сүөһүнэн дьарыктанабыт. А так билигин дьонум бары забойга сылдьаллар. А так мин биһи бэйэбит алта уонтан таха төбөнү кыстыкка туруорабыт сүөһүнү. Сылгыбыт былааны хүлбэттэ таханы. Убайдарым былаанна ото бары холбоон 200 таха ынах сүөһүнү иитэн туруорабыт, 200 таха сылгыны иитэн туруорабыт. Биһиги бэйэбит барыһаптар диэн хэттэ оҕо. Бары кыра дэхпэриттэн отум аһы оттооһон тэҥҥэ кыра дэхпэриттэн оттоон, кыра дэхпэриттэн сайылык сайылаабатах сайылыкпыт диэн уо барытыгар тэҥҥэ сайылыктаах сылдьан дьоннорбуту кытта тэҥҥэ үлэлэһэн ол иһин билигин бары тэҥҥэ сүөһү-ас ииттэнэн бэйэбитин оҕолорбутун эмиэ ол сүөһүлэрбит астарбыт баар буоланнар үөрэттэрэ сылдьабыт үөрэт да биһи оҕолор бэйэлэрэ үлэһит хамнаһы хамнаһы эмиэ тутан бэйэлэригэр эмиэ сүөһүлээх астаах ыаллар бааллар сиэттэрбитигэр эдэр оҕолор Бу күҥҥэ даҕатан тэрийээччилэр колхоз, сопхуос саҕанааҕы үлэни, олоҕу сырдатар быыстапканы туруорбуттарын дьон сэҥээрэ көрдөһүттэ. Бу күҥҥэ анаан биһиги кинигэ уонна хаартыска быыстапкатын туруордубут, ыалдьыттарбытыгар анаан. Ол курдук биһиги онно биир туспа ойуччу тутан туран кэпсиэхпитин баҕарабыт. Тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн аналлаах муннукпутун ол курдук дьокутаат Доярка диэн бэйэтэ сүрбэ биирдэ оҕолонон баран 16 оҕотун сүтэрэн, биэс эрэ оҕотун илдьэ тутан хаалбыт Парфенова Евдокия Николаевна туһунан кини Ньэмньээйи сайылыгар олорор онтон депутакка быыбарданан депутатынан үлэлии сылдьыбыт эбит. Бу тон ийэ соҕотоҕун бугул кэннигэр кыыһа кэппилин баар кыра кыыһа кэпсиринэн бугул кэннигэр баран оҕолоно оҕолоно барыта хүрбэ бииртэн оҕоломмутуттан уон алтатыттан көмпүт уонна биэһин эрилитэ тутан хаалбыт. Бу оҕолоро билиэнтэн бары этэҥҥэ улаатан республика араас муннуктарынан олорон ыал буолан олорон тэнитэн олороллор. Онтон бу ийэ уонна аҕа кинилэр буоллаҕына көстөр быыстапкаҕа аҕаларын паапката баар уонна кинилэр ылбыт наҕараадалара. Тэрээһин быыһыгар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Ыыһаммыт эти, минньигэс тортары, бурдук аһын, онтон да атын бэйэ бородууксуйатын дьон хамаҕа тыгылла. Үгүс киһи хараҕа арыллан, бэйэ хаһаайыстыбатын хаҥатыыга, бэйэ бородууксуйатын оҥорууга элбэҕи билэн-көрөн, саҥа санаалары, билиини иҥэринэн тарҕастылар. Дьэ мин бүгүн бу тыа сирин пуорумугар сылдьаммын үчүгэй баҕайы сэргэхситии киэһэ буолан ааста. Манна буоллаан оттон мин хайҕыахпын баҕарабын олох үчүгэй баҕайытык кэлэннэр бэйэлэрэ кэпсээннэр ис санааларынан кэпсээннэр үчүгэй баҕайытык дьоҥҥо-сэргэҕэ дириҥник билиһиннэрдилэр уонна печаль хомолтото дьэртэн аһаҕа эдэр ыччат суох. Билин ровно забойын буолар турар кэмигэр баһаастаах өттүлэрэ кэлэн иһиттибит. Ото дьоннорбутун төһө кыалларынан тиэрдэ сатыахпыт. Бурдук форумнар нэһилиэк аайы бурдук кэлэҥҥит дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсииргит буоллар үрдээх туһалаах буолуо этэ диэн. Онуттан бу предпринимательство уонна те туох те агентство мой бизнестер ити кэлэн барбыттара уларыйа туруларын турар туохтар кэпсииллэрэ олох интириэһинэй. Биири хаамай биһирээтим диэти ТОС программаны. Ити ТОС киирэрэ буоллар, көмүскэллээх буолара буоллар бу нэһилиэнньэҕэ ыныртаах көмөлөөх буолуо этэ диэммин. Онно харса суох киирсэн иһиэххэ наада ити граннарга, граннарга уонна ити свой бизнес диэн, мой бизнес диэҥҥэ киирэҥҥит ити самозанятай да буоллун, туохтарга барытыгар киирсэн иһэрбит буоллар. Ити атын улуустан кэлэннэр кыттыбыттар үрдээхтик сэргэхситтэ. Бу курдук Кытаанах нэһилиэгэр аан бастакытын ыытыллыбыт тыа сирин форума бэрт көдьүүстээхтик, үрдүк таһымнаахтык ааста.